Dinas Indah Berlian Jalaluddin Bâto Karbui, ka'dinto sè mongging lao'. Pasangan sapè sè mongging lao' ta' aghâdhuwân pelanggaran, posisièpon aman. 17 Titisan Artis Safari Didik Juruan Lao' sè mongging tengnga. Melangkah dengan pasti, penuh percaya diri, jhughân aman, ta' aghâdhuwân pelanggaran. 18 Putri Madura Ahmadi Ponjanan Tèmor, ka'dinto sè mongging jhâjâ. Ampon sami-sami mauladan. Osa èrèng. Rèn polè pelanggaranèpon saghâmi. Ngèrèng, èyator nalèng ghi' kaadâ' pamilèpon. Jâgâ sè dâjâ, jâgâ ta' arapa. Mang, jâ, Mang, jâgâ, Mang. Bâdâ Titisan Artis Safari. Ra Didik Juruan Lao'. Pangkor, kèng sandi' nangkèng. Kesini mambocca sè teppem. Nandhâng, Ka Imam. Ka Imam nandhâng. Ya, Trio Serangkai. Ayo, Ka Imam sareng Jala, Trio Serangkai. Langsung, Pataron. Yo, maso' ka ladang pasangan sapè nomer 19. Dewi Persik, Bapak Sunar Andulang, è mongging lao' di jalur